que n'a-t-elle à son gré pour charmer tes douleurs la vertu d'un dictame et la grâce des fleurs, pour éclairer un ciel que ta tristesse voile, les pensives lueurs de la plus pure étoile. Que n'a-t-elle la voix des sonores ruisseaux, versant à tes yeux clos la molle rêverie? Que n'a-t-elle au réveil, caressant tes géris, des concerts à te dire à travers les roseaux? Elle n'est du palmier que la liane aimée, qui l'embrasse et s'élève et fleurit avec lui, la source qui scintille, un moment transformé, quand sur ses flots rêveurs, un rayon d'or à lui. Petite étoile pâle, d'opale, la nuit, si je cherche craintive, la rive, sans bruit, dis à travers l'espace, où passe ton feu, qu'il est le ciel que j'aime, et même mon Dieu. Petit ange, poète, confète aux cieux, sur qui Marie abaisse sans cesse les yeux. Dis-lui, l'attrait passé, glacé, sans fleurs, veut sentir sur sa cendre, descendre tes pleurs. Mes larmes, longtemps contenues, coulent lentement sous mes doigts, comme des sources inconnues, sous les branches mortes des bois. Après un long jour de contraintes, de folie et de vanité, il est doux de languir sans feinte et de souffrir en liberté. Oh oui, c'est une amère joie que de se jeter un moment comme une volontaire proie dans les serres de son tourment, que d'épuiser toutes ses larmes avec le suprême sanglot, d'arracher, vaincu et sans armes, au désespoir son dernier mot. Alors la douleur assouvie vous laisse un repos vague et doux. On n'appartient plus à la vie, l'idéal s'empare de vous. On nage, on plane dans l'espace, par l'esprit du soir emporté. On n'est plus qu'une ombre qui passe, une âme dans l'immensité. L'élan de ce vol solitaire vous délivre comme la mort. On n'a plus de nom sur la terre. On peut tout rêver sans remords. D'un monde trompeur, rien ne reste, ni chaîne, ni loi, ni douleur. Et l'âme, papillon céleste, sans crime peut choisir sa fleur. Sous le joug de son imposture, on ne se sent plus opprimé, et l'on revient à sa nature, comme à son pays bien-aimé. Ô nuit, pour moi brillante et sombre, je trouve tout dans ta beauté. Tu réunis l'étoile et l'ombre, le mystère et la vérité. Mais déjà la brise glacée de l'aube annonce le retour. Adieu, ma sincère pensée, il faut mentir, voici le jour. Lorsque je vins m'asseoir au festin de la vie, quand on passa la coupe aux convives nouveaux, j'ignorais le dégoût dont l'ivresse est suivie et le poids d'une chaîne à son dernier anneau. Et pourtant, je savais que les flambeaux des fêtes, éteints ou consumés, s'éclipsent tour à tour. Et je voyais les fleurs qui tombaient de nos têtes montrer en s'effeuillant leur vieillesse d'un jour. J'apercevais déjà sur le front des convives des reflets passagers de tristesse ou d'espoir. Souriant au départ des heures fugitives, j'attendais que l'aurore inclinât vers le soir. J'ai connu qu'un regret payait l'expérience et je n'ai pas voulu l'acheter de mes pleurs. Gardant comme un trésor ma calme insouciance, dans leur fraîche beauté, j'ai su cueillir les fleurs. Préférant ma démence à la raison du sage, si j'ai borné ma vie à l'instant du bonheur, toi qui n'as cru jamais aux rêves du jeune âge, qu'importe qu'après moi tu m'accuses d'erreur. En vain tes froids conseils cherchent à me confondre, n'obtiendras-tu jamais
ce demain attendu. Lorsqu'au funèbre appel, il nous faudra répondre. Nous aurons tous les deux, toi pensé, moi vécu. Nomme cette maxime ou sagesse ou délire, moi je veux jour à jour dépenser mon destin. Il est heureux celui qui peut encore sourire lorsque vient le moment de quitter le festin. Debout, sur les rochers où ta voix se lamente, m'enivrant de ta force et de ta majesté, je te vois tantôt calme et tantôt véhémente, déserte immensité. Ô mer, je t'aime ainsi, sublime, solitaire, repoussant les pêcheurs, dédaignant les vaisseaux, et semblant tour à tour plaindre ou railler la terre, avec les cris stridents qui sortent de tes eaux. Ô que nous voulez-vous, vagues insidieuses, parfois vous vous dressez avec des bruits si doux, que l'essaim éperdu des âmes malheureuses voudrait aller à vous. Montez, montez vers ceux que l'angoisse consume, couvrez leurs pieds lassés et leurs fronts abattus, ensevelissez-les dans votre blanche écume, vous pleurerez sur eux quand ils ne seront plus. Dieu fier de ta puissance, Dieu qui de ton orgueil fit jaillir l'existence, comme du gouffre obscur tu fis le jour surgir, je te dis, reprends-nous ces biens qui font ta gloire. Reprends l'âme, la vie, avant que ta victoire vienne à l'aide du temps lentement les ravir. Va, puisque c'est la mort, méchant fruit de tes veilles, la mort, l'étroite mort qu'enfante tes merveilles, berceau bâti sous les cyprès, puisque c'est le néant que produit ta semence, je ne veux plus rien voir du germe qui s'élance, quoiqu'il porte un fruit doux et frais. Je ne veux plus rien voir de tes grandeurs divines, dont l'éclat immuable insulte à nos ruines, débris entassés en tout lieu. Je ne veux plus rien voir de ton dôme superbe, où brille un flambeau d'or qui nous jette sa gerbe, fier regard qui blesse nos yeux. Je ne veux plus rien voir, voile cette nature, reprend cet univers, cette noble verdure, ce ciel de pourpre et de vermeil, reprend ce sol fleuri de tes moissons fécondes, cette mer formidable où vont mugir tes ondes, reprends ton orgueilleux soleil. Cache-nous la splendeur de tes astres limpides, autre mer où les flots s'amoncellent rapides, suivant leurs éternels chemins. Jette sur notre globe un vêtement livide. Ouvre le sol béant comme un sépulcre vide qui doit engloutir les humains. Plus de printemps chargé de semences divines, plus de monceaux de fleurs enlaçant les collines, plus de prés, de bois, de buissons, plus qu'un désert immense et qu'une mer de glace, plus qu'un horizon morne où nul oiseau ne passe, plus qu'un hiver pour les saisons. Plus rien qui fasse croire à l'enfant doux et tendre que tu créas l'espoir pour grandir et s'étendre jusqu'à ton imposant séjour. Plus rien qui, l'abusant sur sa vie éphémère, lui fasse en souriant écouter de sa mère le fragile et mortel amour. Que partout l'ombre pèse et qu'un sombre silence, sans se rompre jamais, préside à l'existence, comme l'invisible remords. Qu'au lieu où l'homme passe, une froide lumière fasse croire à l'horreur de cet affreux mystère de l'homme qui naît pour la mort. Où serez-vous alors, vous qui venez de naître, ou qui naîtrez encore, ô multitude, et saints, qui, saisis tout à coup du vertige de l'être, sortiez en foule de mon sein. Dans la mort, dans l'oubli, sous leurs vagues obscures, les âges vous auront confondus et roulés, ayant fait un berceau pour les races futures de vos limons accumulés. Toi-même qui te crois la couronne et le fait du monument divin qui n'est point achevé, homme,
qui n'est au fond que l'ébauche imparfaite du chef-d'œuvre que j'ai rêvé. À ton tour, à ton heure, il faut que tu périsses. À ton orgueil a beau s'indigner et souffrir, tu ne seras jamais dans mes mains créatrices que de l'argile à repétrir. »